Si kayak bener. Anterin gua ke sini motor depan yuk. Buset, anter-anter aja katanya mau si ojol kali. Lah yuk, gua udah telat nih. Ji, lu jadi karena setimbang. Saya si ke lu, gua tadi nyuruh si Tebe nyuci motor, mau ngejemput cewek gua. Lagi si Tebe lah bener. Hah, lu mah ribet, ada salah lu juga bang, nggak boleh nyantai dikit. Lagian nyuruh si Tebe kagak mana. Siap-siap jemput wanita, mandi dulu biar rapi. Aduh, motor gua udah kilamat ya. Tensin gua ngejemput cewek motor begini, apa kotor mah. Cuci dulu di mana ya? Nah, Tebe no kayaknya. Tuhan selalu memberikan pertolongannya bagi hambanya yang membutuhkan. Semua serba kebetulan. Tebe, sini Be. Ah, sebelah kok manggil lagi. Salah jalan gua. Kenapa lewat sini? Tengok sono aja gua. Ah. Nah, Bang. Be, cuci motor gua Be ke setim. Yalah, Bang, laguan lu biasa cap ceblok yang penting bersih. Soalnya mau ngejemput cewek, Be. Janda, anak satu. Janda, Bang. Gurih nggak? Tuh gurih aja, Be. Emang kenapa? Nih, Bang ya, gua bilangin sama lu, walaupun janda anak 5, tapi kalau dia beranaknya di sesar masih gurih, Bang. Terus? Tapi kalau janda anak 1 beranaknya normal, udah nggak gurih, Bang. Ah, bisa aja lu. Udah cepetan nih bawa motor gua. Ntar dulu, Bang. Berhubung lu mau ke rumah janda, ongkosnya lebih gedean, biar lu berkah. Tapi harus ini harus bener-bener bersih, Be. Harus kinclong. Udah siap, Bang Eko. Nih, gocap cukup. Cukup. Ya udah bawa sono. Ya. Hoi, gua mandi dulu nih. Beres mandi motor udah ada. Siap, Bang Eko. Ya udah. Ya Allah, apa nasib gua berubah? Tiap hari makan cuma pakai nasi sama garam doang. Tapi ini juga udah uyuhan. Tapi pengen gitu makan enak kayak orang-orang. Ah, gua kalau nyuci di steam mah sayang. Gua nyari siapa ya? Hah, si Kohar. Kan si Kohar mah nggak ada kerjaannya. Pasti mau dia mah nih, gue upain rokok sama duit goceng juga. Ah, Kohar, Kohar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Weh, ada tamu nih. Ada apa, Be? Gue ada gawean buat lu nih, mau kagak? Atuh jangan langsung nanya mau apa kagak, gawean apa dulu? Ya, tuh nyuci motor doang. Mau kagak lu? Ya gue sih mau aja. Duitnya ada gak? Nang duit mah. Daripada gue nyuci di steam sayang. Kan lu enak habis makan ngerokok. Iya juga. Boleh tuh, Be. Boleh, boleh. Gue terengsen dulu makan ya. Sip, gue makan dulu dah ya. Iya. Cepat dulu nih. Ah, si ke bener. Lu emang jadi orang si ke bener. Ah, si ke bener. Anterin gua ke sini motor depan yuk. Buset, anter-anter aja katanya mau si ojol kali. Lah yuk, gua udah telat nih. Ji, lu jadi karena setimbang. Saya si ke lu, gua tadi nyuruh si Tebe nyuci motor, mau ngejemput cewek gua. Lagi si Tebe lah bener. Hah, lu mah ribet, ada salah lu juga, Bang. Nggak boleh nyantai dikit. Lagian nyuruh si Tebe kagak mana. Udah yuk anterin gua. Ih, lu melayak. Ribet. Ah. Tuh, yang itu tuh. Iya, Be. Yang bersih. Iya. Ilah, romannya bersih ini mah. Udah ya, gua ke warung dulu ya. Siap, siap. Oke, Be. Bang, mana bang? Ada motor lu bang? Si TB juga nggak ada tuh bang. Udah lu tanya. Hah, masih gua aja. Ih. Bang, saya mau nanya bang. Si TB ada nggak ya? TB yang mana ya? Itu yang orang jelek, hitam, dekil. Udah pokoknya jelek dah. Gak ada bang sini mah. Ah, ya udah makasih bang ya. Ya. Bang, nggak ada bang. Kemana? Gak tahu. Lu kita cari tempat lain dah. Pegel ya gua mah. Nyusahin tuh anak. Ah, TB lama bener lagi lah. Habis makan belum ngerokok gua, asem bener mulut. Har, udah rengse belum? Dikit lagi nih. Lu katanya ke warung, mana rokok? Habis makan belum ngerokok, asem gua. Udah kerjaan dulu, gua keburu cari si Eko Blekok. No, ah, cepetan apa? Dikit lagi nih beres, Be. Ya ilah. Tuh, belah situ tuh. Iya, ini tuh, ilah bawel. Tuh yang deket sok tuh, Iya, Mas Kusi. ilah. Rapi, Be. Mana lu? Tuh knalpot masih Kusi tuh. Aduh. Ah, udah. Rapi ini mah. Lu tenang aja. Itu kita ya, Bang. Iya, udah samperin, Dud. TB. Enak-enakan gua suruh nyuci motor ada di mari. Iya bang, maaf bang. Lagain aja mana lama lagi. Lu lagi kohar mau disuruh-suruh. Gua kan nggak tahu apa-apa, Bang. Gua kan disuruh si TB. Gua juga nggak tahu kalau ini motor lu. Gua tahu lu. Kayak lu pada. Hajar! Woi. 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 Tebe, woi. Kohar. Aduh, doi. Aduh. Baju gua basah sama lu. Iket, Be. Yang kenceng, Be, yang kenceng. Woi, ini gua udah apain ini? Be. Situ. Woi. Diam dulu napa? Ikat. Terus lepas. Terus iket mati napa? Woi. Jangan sampai terlepas. Diam dulu. Udah. Udah, ayo. Woi. Woi, kentut. Tebe. Aduh, gua mah kohar. Aduh. Aduh, gimana ini? Ya elah. Aduh. Woi. Ini bukain. Woi, Dut. Alah. Aduh. Wah, aduh, ini gimana ini? Aduh. Aduh. Aduh, aduh. Aduh, gimana ini gua? Asik benar, lu emang jadi orang sike benar.